Tiang berani bertaruh. Tiang siap, Gus, tiang kal maju. Carane di FB ini ada nak ngupload cek dua calon nih. Kengken kira-kira tuh, Beli De? Kalau yang namanya calon ya ngalih kan liu nak dua, Gus. Iya. Liu nak dua, liu nak nawang nih gitu. Cuman nah, astungkara masih diberikan kepercayaan tuh pentingnya. Nyen kal anggon pemimpin untuk mendampingi kehidupan raga di desa nak gitu tuh. Nawang di petang Senin kaja. Ah, itu malu kan? Nyen nawang. Iya. Masalah pemimpin gitu kan, yang akan bergaung kepada Desa Petang Samian Kaja lah terutama kan. Om Swastiastu, mangkin tiang lagi bersama Beli De Gingsul ya. Kita ngorta kangin kauh dikit-dikit aja, Beli De. Ya. 1 jam bersama Beli De Gingsul. 1 jam. Seniman di Padang Samian Kaja ya, yang sudah ternama. Beh, deh jadi gitu nah. Kan, oh, yang ternama bo, karena ngelah adan Gingsul. Ngelah adan kan Beli De Gingsul. Oh, nya nak sing nawang di Padang Samian Kaja. Ah, itu malu kan? Nya nawang. Iya. Ini tujuan yang mainnya kan ke depan itu, Beli De. Beli De kan nawang sedang-sedang boomingnya nih, Beli De. Apa nih? Untuk calon Padang Samian Kaja. Oh, gitu. Itu Beli De. Apa yang mai kan Beli De kan ya di anak muda, ini khususnya malu kan. Oh, nu yang akuin Gus muda nih. Nah, uling zaman temane. Judul ogah-ogah ini Beli De Gingsul. Oh, gitu kan. Wah, di bagian anak muda tuh masih lah digaungkan modelnya kan Beli De Gingsul. Ah, sing ja gitu. Ah, sing gitu. Sing ja gitu. Sebenarnya ya ngalih kan liu nak dua, Gus. Iya. Liu nak dua, liu nak nawang nih gitu. Cuman nah, astungkara masih diberikan kepercayaan tuh pentingnya gitu. Dan menjaga kepercayaan itu masih eksis sampai saat ini. Iya. Nu tiang ngidang menjaga lah eksistensi itu. Dan ane paling penting nih, Gus, tampil. Tampil. Nyen nih bani tampil. Liu nak dua kali tampil sing bani gitu. Gitu. Padahal kalau tiang menilai sebenarnya kan liu nak bisa kok cara tiang. Tapi nyak apa sing? Gitu. Atau cara Gus takon mara itu, masalah pemimpin gitu kan, yang akan bergaung kepada Desa Padang Samian Kaja lah terutama kan, desa gitu. Tercinta kita, iya, Padang Samian Kaja, gitu. Liu nak dua, Gus. Ah, liu nak bisa, tapi nyak apa sing? Nah, mau berbuat apa tidak kan begitu ya. Nah, setelah mau berbuat atau nak ada kene sing di belakang itu gitu. Oh. Ya. Ya gitulah. Ya. Nah, biar tidak dia istilahnya gini, ada sebuah kepentingan-kepentingan. Gitu. Karena tetap, Gus, karena raga nganggo sikut ya, artinya kesuksesan atau kehancuran, keterpurukan itu berakar dari dia, dari tiga hal itu. Ya, ada harta, ada tahta nih, yang lagi satu ada Iya, iya. Sensor, iya, iya, ya, sensor. Karena itu kita bisa bagus, karena itu juga bisa kita hancur gitu. Ya, Beli De itu kan ya punya masalah di sini gitu, kan. Ya kan? Masa. Ya, masa lu alih kan bener. Ya, untuk mendukung tuh, men jani maju sing lah masa, sing idang nyen urin milih, men sing lah masa. Yang jelas tuh ngalih ane milih, Gus. Oh, milih. Yen ngelah, yen liu ngelah masa, pilih sing. Oh, itu bener masih. Sudah di penulisan jeng lah masa kan. Ngomongan pemimpin gitu ya. Pemimpin jadi, Agus tuh harus melihat malu bebet, bibit, bobot, patut cara anu nih, Gus, ngalih pasangan hidup tuh. Ya, beda lah orang berat tuh. Siapa ngomongin pasangan hidup? Ini kan pasangan hidup. Satu dari keluarga, pasangan hidup itu kan berarti istri. Ya. Yang gitu ya. Ngomongin istri nih, sama, Gus. Ya, prosesnya akan sama. Ketika raga totoan ngalih pasangan hidup sebagai pendamping hidup di rumah tangga, berarti istri dia. Tapi kalau raga pendamping hidup di desa, berarti pemimpin, Gus. Nah, nyen kal anggon pemimpin untuk mendampingi kehidupan raga di desa, nak gitu tuh. Gitu. Oh, harusnya. Ya, bes mendalam sana sih. Ya. Nah, artinya gini, pertama, totona yang jelas ya, kita, yang kita lihat, harus lihat seorang jiwa seorang pemimpin, totona sosial, pasti tuh. Sosial. Nyak sing yo royal malu. Royal tuh dalam arti, cara omong nak tua pidan. Dueg, tapi pang sing nueg-nuegin. Beda ya? Ya. Ya kan? Yen dueg totona bisa untuk dirinya sendiri mungkin tuh. Tetapi kalau untuk orang lain, ya nueg-nuegin, berarti menganggap orang lain itu bodoh, Gus. Belog dadine, Gus. Gitu. Wah, mesti sing nawang yo. Ya. Oh, nak raga kene pergerakannya mesti sing nawang ya gitu. Makanya harus ada yang cara jani itu kan yang disebut dengan jejak digital, apa namanya, real konsistensi yang seperti nika. Nika harus ada. Kénten nyak sing memaparkan né. Contoh né, Bu, né ada apa adané minum né? Agori. Agori né, ada telu né, né. Gitu. Nyanan telu ya memang real telu. Kalau Gus Dot kal ngidih besik gitu modelnya kan, né ada telu nah, yang nyuang besik, né bin dua né mara dum. Jujur, dia harus. Iya, harus seperti itu, Gus. Harus mempunyai jejak digital yang real seperti itu. Sing dadi kéné, Bli Dé. Né kan ada minumannya telu, bang, tuh jani. Bli Dé nak dua kan, bang. Ah, salah satu jenjang, cikal bakal. Tawang Bli Dé masih sandéné telu, bang. Nak dua kan orang yang. Nah, itu dah. Yang satunya ini kepentingannya untuk apa? Terus tawang tuh. Ah, kalau misalnya Gus boleh seperti itu, Gus dua kan ada Bli Dé gitu. Tapi ané besik tuh kan Gus karuan, Gus kelak-kelak né gitu. Iya. Modelnya Gus, apa, bedak gitu dah, kekeringan gitu. Wajar lah Gus nyuang besik. Gitu. Jani ané dua tuh mara dum, Gus. Boleh seperti itu. Tetapi misalnya dua kan orang Gus, ané besik nenen justru Gus bang Gus nak ané suba bek kan yéh, kan pelih, Gus. Gitu. Makanya konsep kepemimpinan yang benar itu adalah lihat dulu dari kemapanan ya. Gitu. Pada cara Gus misalnya jani nenen. Mapan yang Bli Dé. Hah? Mapan yang. Mapan Gus karuan kan idah-idah Gus ngomong yéh, idah-idah Gus ngomong kuud kan nasi jinggo Gus. Kan gitu kan. Mapan artinya. Mapan. Nah, ini yang modalnya dari cara nak ngelawang tuh, Bli Dé, dari rumah ke rumah. Nah. Gitu. Jani ané malu nyan dinya robok tuh. Oh, yang punya power. Nah. Nih, bang, nah, badi kéné, Bli Dé Gingsul gitu, makanya mai yang Gitu. Oh, tujuan yang pertama tuh mai, ya kan ngerti lah. Jani kan pertimbangan nih. Yo, Bli Dé. Kéné, kéné. Nah. Yén kal mai tetone gal ngalih dukungan sih gitu. Atau ngalih suara, ngalih pemilih gitu. Jani itu sing nu ca jaman cara pidan, Gus. Sing nu. Sing nu jaman. Sing nu nak ke rumah-rumah warga gitu, sing nu. Boleh seperti itu gitu. Tapi kalau Gus mendatangi, oh, mangga bo cara Gus ngorang maro, Bli Dé Gingsul né yang lah masa liu, yo alih né, yo orin masane gitu. Nu sing jaman cara gitu, Gus. Sing nu jaman gitu. Tiang luung, Gus. Panak tiang konden karuan luung. Oh, udah jejoh malu. Kepisaga kan. Panak tiang konden karuan luung. Itu jaminan tiang. Tiang bisa menjaga diri, istilahnya bisa ngomong nedotona tertata, rapi, tidak menyinggung orang. Tiang gitu. Kurenan tiang konden karuan lo. Oh, ané kel jangkutin bilang wai né, konden karuan kel patuh keneh né. Nah gitu, Gus. Makanya yén kepemilihan jani deton lén arahné. Kija arahné gitu. Berbuat. Biar semua orang itu melihat kebaikannya. Oh, apa pengorbanan yang bisa dia lakukan? Yén raga ngomongang ke pengorbanan, pasti dia mengarah ke finansialnya orang itu sendiri. Cara Gus misalnya nyalon nih, gitu, Gus kalau mencalonkan diri menjadi seorang pemimpin, gitu ya. Pasti masyarakat totoana kalau nolih malu Gus. Gus bersiap sing. Gitu. Oh, bersiap ya, ya. 2027. Nah, kan artinya kan mara munyi gitu, mara omongan gitu. Oh, omongan gitu. Nyén kepada cara tiang, tiang siap Gus, tiang kalau maju nah gitu. Oh, gitu. Oh, kan mara omongan gén. Tetapi sedangkan bemani tiang tinggalnya liwat di jalan atau tiang mecapatan sing bisa. Oh, belajar menghormati orang. Iya. Weh, ben mani-mani ke terus kalau main Beli Dé. Gitu, ya kan? Bukan hanya untuk tiang, kan ini untuk orang banyak. Ya, emangnya tiang kan kalau milih. Oh, gitu. Ben mani ke lari-lari ya, lari-lari. Asal tepuk timpal. Contoh. Sakit bohong dong deh, ya. Gitu kan? Contoh kecil nih, Gus. Contoh kecil nih ya. Ah, ya. Misalnya, yang jak Gus kan luung nih. Artinya yang tahu kok bagaimana track record Gus, sepak terjang Gus di dunia pergaulan. Ya. Tawang yang Gus nih, yang tuh berani menjamin 100% bahwa Gus D itu banjarnya di Tegalinggah luung. Baik kok, ramah orangnya, suka membantu ya. Oh, bani bisa kok yang ngomongang. Tapi suatu saat nih Gus, atau sesaat sebelumnya atau bagaimana ya, di suatu kejadian, tingalné Gus Antasa, misalnya ada nak perlu pertolongan, ternyata Gus cuek. Oh, cuek Gus, kalen Gus ada ton sing tolong Gus ini, nah. Ini banyak mata yang memandang, yang notabenenya akan menjadi juga seorang pemilih, Gus, kita misalnya. Wah, genenen gini, ada nak perlu pertolongan sing tulung ini aja, yo kalen aja, yo kok gitu. Yo. Jadi tiang rasa ketemu dengan orang-orang ini, ayo Gus, dia tuh nak luung tuh, ah, tiang sing ngugu gitu, zaman jadi. Berarti ini sing ngidang ngalih Beli Dé kan, no? Sing ngidang, Gus. Sing ngidang. Ah, makanya harus diperlihatkan. Cén bukti nyatané bahwa dia itu sudah berbuat, ataukah dia regulasinya bagus, ya kan, di masyarakat. Apa yang dia sudah perbuat, kan begitu, Gus. Tuh, apa buin ini, yén nak tua raga pidan tuh ngomong. Yén raga kel dadi seorang pemimpin, apalagi untuk masyarakat luas ya. Ya. Contoh nih, di banjar kan bo orang nih, kalau dadi diberikan kepercayaan memimpin banjar kan orang malu, pasti dilihat dulu latar belakangnya tuh di keluarganya. Ya, bo bisa ya ngorin kurenné gitu, bo bisa ya ngorin panakné gitu. Itu. Iya, oh, yén jani jelek beban ngorang. Kan kaitan kalian dengan STT nih atau Yowana ini kan berkaitan nih, Gus. Jani reramané dadi kalian. Contoh bicara tiang, tiang misalnya dadi kalian. Panak tiang pesu sing taén nengok ke banjar ke acara pemuda. Itu taruhan harga diri tuh, Gus. Oh. Dan itu akan menjadi sebuah gunjingan ya. Ya kalau ada di omongan nih gitu. So, gén cara paling dua gé mimpin yang ngorin panak nih kan sing bisa. Nah, itu, Gus. Nah, onén tuh mara panak tuh. Onén bin rerama. Oh, yén reramahan raga blog-blogan gitu. Dua reramahan raga lantas gitu. Apa petang ci néné gitu lantas raga jak rerama pedidi gitu. Dan notabenenya kita teton sing bisa ningeh munyi rerama lantas. Di sana pasti dilihat juga. Gitu tuh, Gus. Ini tuh, Gus. Kan cara raga teton, jani teton menjadi seorang pemimpin itu dari banyak sektor raga lihat gitu. Jani yén Gus cara mara ngorang nih nah. Yang siap nih deh dari segi apa, berbuat suba, Gus, gitu. Ada nih besik nih, anu sing taén nih tiang nah, nih anggon Gus paek nih sing tawang tiang kayak yang kerja nih. Adi sing taén tingal tiang Gus nggandeng cewek dia. Dah. Dah, aduh, nah orang-orang gis-gis nah, nah. Ah, jani kéné ben Beli Dé. Apakah raga tuh modelnya calon pemimpin tuh harus punya istri? Nih. Sing ja gitu. Hah? Kembali tiang melihat seperti mara. Gus, yén raga, apalagi di Bali ya, di Bali teton raga tuh bang tetuek-tetuek, Gus. Ada adané masa brahmacari, grahasta, biksuka. Nah, dari pasa nénén raga tuh harus jalani malu, Gus. Dong orang brahmacari teton nak bas aluh ban ngartiang, yén memfilsafat-kan teton raga seolah-olah cara kéné ngartiang arti nasi teton, na né kéné, si né kéné kan gitu teton. Bas aluh ban ngartiang tuh. Gitu. Jadi brahmacari teton liu nak mengartikan, oh, ini masa yo pencarian nih. Gitu. Grahasta teton mara nak grahasta asrama nak nganten koné adané teton. Berarti masa yo néné di masa pengantenan néné yo memelihara keluarga gitu. Konén karuan, Gus. Nak nganten teton nu masa brahmacari, Gus. Men tuné Beli Dé kéto ya ngorang itu apa? Dilihat dari keluargané ngorin istri gitu. Jadi nah, makané, ya kan metakon ya, Gus. Nggandeng cewek sing taén tingal tiang, Gus. Jadi kamu laku dah. Nah, sih kan pertanyaan tiang nih. Target 2027 terus kan Maret, April nganten. Sutu nyalon deh. Tuh, tenang, sabar nak malu nak. Ada telu ané sing ngidang raga teton nebak di gumi. Tawang, Gus? Mati. Satu lekad. Yang kedua jodoh, Gus. Yang ketiga mati. Nah, ini nih. Dong orang lekad, hidup, mati sing gitu sing. Lekad, jodoh, jodoh, mati. Nek jodoh nih berkehidupan nih, Gus. Kalau dadi pemimpin tuh jauh lebih gampang tuh. Nah. Ye, be ngelah masa liu, pemilih liu kan? Masa be ngelah, jani be Beli Dé bagisi jani dini kan. Nah, setidaknya anak muda, anak muda ada kan. Nah, dadi Gus ngandeleng cara gitu. Sing ngidang gitu. Sing ngidang gitu. Jak tiang berani bertaruh. Yén sing mula ya jodoh sing ngidang nak gitu. Jadi ini ada nak ngupload dua nih, Pak Dé. Oh. Dua calon nih. Kéngkén kira-kira tuh, Beli Dé? Kalau yang namanya calon